Happy birthday po, Tita Babe. Yun. Thank you po sa pagtuturo niyo sa amin sa Sunday School. Kahit po maingay kami lagi, pinagbibigyan po kami. Tapos nagiging patient po kayo. Tapos thank you din po sa iyo, Ingrid, kasi lagi po kayo nandyan para sa mag-part po sa amin. Yun, wish ko po, sana po marami po pong birthdays. Tapos, patuloy niyo pa po yung pagiging good example sa amin. Thank you po sa lahat. Sana po maging masaya po kayo. Happy birthday! Happy birthday, Tita Babes! I love you! Happy birthday! Happy birthday! We love you! Taas ang kulay. Happy birthday, Tita Babe. We love you. Abi dito ba? Game. Game. 1, 2, 3, go. Ay, Lita. Happy birthday po. Ewaday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Acknowledge pa kita natin yung... Oo po, talaga. Abi ko tayo po ako, pero sa inyo na po. Tinutuloy! Tinutuloy! May kami! Happy birthday! Happy birthday po! Happy birthday! Tapos na? Baka maulit. Happy birthday, Tita Babe! Happy birthday, Tita Babe! Nobody but you! Tita Babe, happy birthday po. Ganito na ba? Secret. Great. Tita Babe, happy birthday po and wish you all the best and have more birthdays to come. Thank you po sa mga dinaro niyo po sa amin nung nasa Sunday school niyo pa. Thank you po. Bye-bye.